Orv, ndau wuov naaic, mbuo nyei Bienh Hungh naaic se daaih hiuv duqv gorngv maaih jiez sen borngv, maaih orqc, maaih gorn maaih baengx nyei, gorngv ndau wuov fuix hei zeiv muic naaic daaih haiz mienh yietc liuz daaih zoux gouv gorngv hnangv. Mv baac duqv ninh mbuo yaac za'gengh maaih gorn baengx nyei fai yaac haaix dauh guai ninh mbuo hnamv duqv cuotv daaih liuz naaic, ndau wuov dongh cing-jaa leiz deix naaic ninh gorngv bieqc mingh puix jienv kuv muangx fai ni. Liuz nzunc hnoi mbuo yaac mv hiuv duqv orqc, mv maaih gorngv haaix dauh za'gengh haih hoqc duqv, ndau wuov haih lorz duqv zien gorn-baengx yiem haaix daaih. Yie tov tongx nimc taux mv dauh goiv naaiv oc, buatc ninh bieqc naaiv daaih mv baac yaac mv buatc ninh nyei fangx mbiaangx naaiv orqc. Liuz mangc gaax mbuo haaix dauh dongh wuov haih bieqc deix lomh nzoih bieqc daaih caux jienv mangc, caux jienv ndau wuov hnamv lomh nzoih taan ndau wuov mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei idea bun muangx gaax haaix dauh yaac mingh tov mingh haaix ndau muangx haiz haaix nyungc, haaix dauh gorngv haaix nyungc mbuo yaac haiz mangc gaax zien fai mv zien, mbuo lomh nzoih daaih gorngv bieqc daaih naaiv caangh laangh muangx orqc. Mbuo daaih daaih jiez gorn gorngv deix ndaangc fai hnamv nyei jauv naaic, hnangv mbuo gorngv Janx nyei waac mbuo gorngv นักวิเคราะห์วิจารณ์ นักศึกษา mbuo Janx gorngv mbuo nyei scientific. Maiv mv deix jauv-louc naaiv, mbuo mv deix ih hnoi haih gorngv duqv nzengc orqc. Mbuo naaiv mbuo ih hnoi hnamv maaih njang hnoi gorngv, njang hnoi hnamv maaih zoqc hnoi zeih hnoi gorngv. Ih hnoi i mv norm hlaax hnamv maaih ziec norm hlaax gorngv. Tongx nimc naaiv goiv oc, ndau wuov laengz zingh meih bieqc. Laengz zingh, laengz zingh oc, laengz zingh. Welcome, welcome, welcome. Yie muangx gaax mbuo gorngv haaix nyungc nyungc. O, laengz zingh meih bieqc daaih. Naaiv yie mbuo ih muonz coqv start hnangv naaic, mbuo yaac daaih maiv gaengh ndau wuov zoux. Naaiv yie mbuo coqv start seix mangc hnangv, yie caux jienv naaiv Ziouc Wuonh Jiem yiem Oroville naaiv ninh oix gorngv taux mbuo Iu-Mienh nyei ndau wuov guei-jei gorn-baengx mbuo loz-hnoi yiem haaix daaih liuz nzunc hnoi mbuo yaac mbuo weic haaix diuc mbuo zuqc yiem naaiv mingh mbuo hnangv zuqc hnangv nor zoux, se daaih haih liouh duqv mbuo mv norm Iu-Mienh nyei mv norm mbuox lauh ndaauv mingh wuov hingv. Mbuo yiem mv norm deic-bung naaiv, mbuo nyei waac naaiv mbuo za'heix ninh haih zutc mingh taux mbuo nyei naaiv norm mienh fingx se lo haaix naaiv orqc, mbuo za'heix lauh mingh nor mbuo fu'jueiv naaic ninh mbuo hlo daaih dorng jaa longc da'nyeic fingx yaac maaih, maaih deix ninh mbuo tiuv mbuox tiuv se nzengc mi'aqv nor, lauh deix nor ninh mv longc mbuo nyei mienh fingx nor za'heix ninh haih zutc, ndau wuov haih nzengc. Nor mbuo lomh nzoih bieqc daaih, yie mbuo koi daaih liuz mangc gaax haaix dauh mv gorngv yiem haaix norm deic-bung lorqc, yiem naaiv America, yiem Zong Guoqv, Taiv Guoqv, Laauv Guoqv, Vietnam Guoqv, haaix dauh se daaih haih lomh nzoih bieqc daaih ndau wuov caux jienv yietc dauh cuotv deix ndau wuov za'eix, yietc haaix dauh hnamv duqv hnangv se lomh nzoih bieqc daaih gorngv taan bun muangx orqc. Liuz mbuo lomh nzoih zuotc doic zuotc doic hnangv nor gan jienv mingh nyei naaiv. Tov laengz zingh meih nyei guangc bieqc daaih. Yie mv hiuv duqv yietc nyungc oc, hnangv nor naaic yie muangx mbuo. Mv benx hnyouv, laengz zingh bieqc. Haih muangx yaac longx ziepc buonc. Mbuo mienh naaiv mv hiuv muangx yaac longx haic aqv. Ndau wuov zuotc, mbuo maaih mienh muangx aqv, maaih mienh zuotc, daaih mbuo daaih haih douc duqv mingh. Meih goiv heuc goiv haaix nyungc, haaix nyungc mienh? Goiv Yunh niaa, maaih la'kuqv mi'aqv. O, goiv Yunh, o, wuov. Mbuo juangc jienv dorngx yiem ziex hnyangx. O, meih heuc goiv hnangv nor, yie maiv mbuo ndau wuov hiuv duqv lorqc. Se gorngv meih wuov, meih yiem ziangx diqv dien, meih nyei gorngv-taaix naaic ziux meih ziangx deix, cuotv ziangx deix. O, ok, hnangv nor aqv. Hello, goiv aac, meih longx nyei fai? Meih zieqv duqv yie nyei? Meih mv zeiz gorngv yie yiem Portland wuov? Mv zeiz aqv. Yie yiem Oakland. Yiem Oakland aqv, ok. Yie naaiv se mienh gorngv Yunh Jiem Fuqv, Wuonh Zeux Yunh Wuonh Jiem Fuqv. Wuov dauh wuov, laengz zingh tov bieqc naaiv daaih caux yie mbuo zueiz mbaih naaiv maah, ga'sie longx hnyouv jiex. Aengx corc mangc yietc zungv yuoqc jienv mangc gaax maaih ziex dauh yiem haaix norm deic-bung. Mbuo za'gengh maaih nyei, maaih Zong Guoqv, Vietnam Guoqv, Laauv Guoqv, Taiv Guoqv nyei, France caux Canada. Yie mbuo mv zeiz naaiv, USA America nyei hnangv. Ih zanc yie gorngv deix dien waac, meih ih zanc yie aapv, meih naaic aapv jienv aqv. Ok, aapv jienv nyei, meih gunv gorngv jienv mi'aqv, meih gorngv jienv mingh liuz yie zuov yie taux ziangh hoc naaic yie oix gaatv nyei haiz jiex, oix daux haiz jiex ganh bun ndau wuov maanc zoux. Meih maaih hnyouv gunv gorngv oc. Ok. Ninh hnoi gorngv se weic zuqc mbuo mienh fingx maaih jaax-zinh. Mbuo mienh cingx maaih jaa-zinh naaiv weic zuqc mbuo Iu-Mienh cingx hungh Iu zeiv-fun. Gorngv taux mbuo zuqc gorngv naaiv, mbuo mv duqv la'kuqv mbuo domh mienh diex maac ndaangc. Mbuo zoux nyungc se weic laaix mbuo maaih domh mienh diex maac yungz mbuo. Da'yietv, ih hnoi se maaih kuv ziangh hoc daaih naaiv, yie caux Zanc Jien, yie zoux Yunh Wuonh Jiem Fuqv caux Zanc Jien, yie mbuo i dauh gapv daaih nyei ziangh hoc gapv hnyouv gapv za'eix hnamv daaih lauh. Dongh mienh gorngv wuov, mienh naaiv mv hiuv yie naaiv nduov nyei, ninh gorngv, dongh mienh gorngv wuov nyei, caaiv cuotv seix daaih ziex torngx aqv, torv saeng daic nangh ziex torngx aqv, nyei nyei daaih caaiv naaiv hungh diex ndau-beih, nyanc nzengc wuov ziex lamz nyei hungh diex hmeiv laangh. Liuz mv gunv ih hnoi yie mbuo nyei gorngv ziepc zangv ziangh hoc yaac mv zuov. Hnamv gorngv zuqc duqv camv deix, zoix jaa camv deix, haih deix, zoix jaa gauh haih deix. Gouv naaiv zuqc mbuo nyei gorn naaiv zoqc duqv camv yiem haaix daaih, haih gorngv duqv bun mbuo fun-faqv muotc nyei dorn-jueiv muangx. Weic zuqc yie daaih naaiv gorngv naaiv yie hnamv taux yie maaih dorn maaih jueiv yaac maaih fun, mv nangc lauh maaih faang. Oix zuqc nor korv-fiqv haic mbuo ganh mienh fingx nyei, mienh fingx naaiv kuonx fiem, mbuo mienh fingx, Iu-Mienh fingx naaiv maiv maaih orn-lorqc, maiv maaih dingh wuonv nyei jauv-louc daaih bun mbuo Iu, hungh Iu zeiv-fun maaih youh nzauh, maaih kuonx naanh nyei jauv-louc. Se mbuo Iu-Mienh fingx naaiv se gorngv mbuo hiuv haaix cuotv seix, yiem jiez gorn gorngv lungh naaic mbuo maaih nyutc wuov nyei nyutc hungh singx ziouv nyei hungh mouz niangh-niangh nyei ong-taaix ndau zeix lungh zeix ndau. Naaiv mbuo heuc gorngv nyei faam-gorx zeix lungh, faam-dorc zeix ndau naaic wuov. Naaiv mbuo yiem naaic jiez gorn mbuo zoux nyungc yaac mv haih la'kuqv lungh caux ndau, lungh zaangc tengx mbuo gomv torngv, torngv nyungc, bung mba'hnoi ziux mbuo. Yiem ga'ndiev ndau naaiv mbuo caaiv jienv ndau naaiv weic ninh gux naaiv, wangc-muv ninh niangh naaiv hopv jienv mbuo hnoi-hnoi zanc-zanc mv bun mbuo nyei haih ndortv naanc nyei jauv-louc. Laengz zingh lungh zaangc ndau zaangc ceix duqv mbuo Iu-Mienh fingx yiem naaiv baamh gen yaac ceix duqv gorngv bun mbuo Iu-Mienh fingx naaiv ga'sie hungh Iu, hungh Iu fingx. Naaiv gengh se haih maaih jaax-zinh longx haic. Mbuo gorngv duqv taux hungh nor, mv norm nyei jaax-zinh naaiv ga'haiz haih hlo haic, gauh jaaix jiex ziex nyungc, gauh jaaix jiex lungh ndiev ga'naaiv. Yie haiz duqv daaih hnamv gorngv maaih jaax-zinh longx haic. Jiex daaih nyei ziangh hoc nyei gorngv lungh caux ndau koi nqoi daaih nyei maaih lungh ndiev nyei ziangh hoc naaiv, maaih naaiv gorngv taux duqv taux ih hnoi naaiv duqv juqv waanc hnyangx aqv. Yiem nduov zunh doz gorngv daaih nyei zimh gorn lorz baengx nyei mbuox daaih nyei jauv, yiem jiez gorn kuonx denx lungh caux ndau naaic, lungh caux ndau nor mbuo gorngv bienh gouv singx hungh korv-tin liepc deic wuov. Bienh gouv singx hungh korv-tin liepc deic naaic se benx yietc dauh mienh naaic, bienh gouv naaic se benx yietc norm jiex jaaux. Yietc norm jiex jaaux naaic ninh da'hnangv mbuo daaih jai dunx wuov daaih fih nangc hnangv. Yietv cuotv daaih ninh, ninh faix nyei, gunv zoux gunv hlo, gunv zoux gunv hlo, hlo jienv daaih liuz, taux ninh hlo dingc aqv nor, ninh tong daaih daaih lov naaic, yiem norm jiex jaaux kuv naaic, bienh gouv singx hungh korv-tin liepc deic naaic. Ninh zorqv jiex jaaux kuv naaic fongv gu'nguaaic maengx bun ninh cuotv seix naaic, fongv gu'nguaaic maengx wuov nqanx naaiv fongv faaux gu'nguaaic bung benx lungh. Ga'ndiev jauv-ndoqv bun ninh caaiv jienv, caaiv jienv naaic, maaih bung fongv faaux bung caaiv njiec hnangv naaic. Fongv faaux gu'nguaaic maengx jauv-kuv bung zoux lungh. Ga'ndiev maengx wuov kuaaiv, wuov nqanx jauv-kuv zoux ndau. Bienh gouv singx hungh korv-tin liepc deic nyei gorn-baengx yietc nyeic yie naaic daaih. Naaic se yiem sou nyei, yiem sou mv zeiz gorngv mbuo ganh gorngv, ih zanc naaiv se haiz gorngv aqv. Laengz zingh duqv haiz naaic gorn-baengx se hnangv nor daaih. Naaiv mingh gorngv bienh gouv korv-tin liepc deic hnangv nor koi. Bienh gouv singx hungh korv-tin liepc deic hnangv naaic koi, aav yietc norm jiex jaaux, benx yietc norm jaux daaih gunv zoux gunv hlo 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 hlo, dau ninh dau bouc lorz ninh haaix mbaaix dangx mbu'ndongx daaih, ninh naaiv yiem mbu'ndongx gu'nyuoz fongv gu'nguaaic wuov nqanx naaiv faaux gu'nguaaic benx lungh caaiv, ga'ndiev nqanx njiec benx ndau daaih ceng mbuo zaux ndiev. Bienh cingv liepc deic naaic. Mbuo gorngv nyungc se daaih maiv la'kuqv mv hiuv, mbuo yaac lorz mv buatc gorngv haaix, oix zuqc gorngv daaih a'naaiv, mbuo zuqc jiez gorn nyei jauv, gorn-baengx jauv-louc nyei naaic. Hnangv naaic yiem kuonx benx naaiv lungh ndiev nor, hnangv yiem naaic maaih deix duqv maaih lungh maaih ndau daaih, hnangv deix mienh maanh baeqc fingx aqv. M'deix mbuo yaac maiv zuqc mv duqv gorngv mbu'ziex, mv baac gorngv taux haiz nyei jauv aqv, wuov Nyutc Hungh Singx Ziouv mbuo nyei naaic, mbuo Nyutc Hungh Singx Ziouv naaic nyei, mbuo nyei gorngv faam-gorx naaic, in-wangh daax dix naaic, Janx-Kaeqv waac. Mbuo mienh Singx Ziouv, mbuo mienh gorngv i joux, mbuo mienh gorngv Nyutc Hungh Singx Ziouv caux faam-gorx faam-dorc. Naaiv naaic zuqc mbuo hnangv nor gorngv lorh nor, gu'nguaaic maengx wuov kuaaiv jiex jauv nor benx wuov faam-gorx. Ga'ndiev maengx wuov kuaaiv jiex jauv kuv nor benx faam-dorc, seng mbuo nyei zaux. Aeqv, gorngv naaic Nyutc Hungh Singx Ziouv naaic nyei Taaix Siangx Fuc Yie mbuo maaih buo joux. Fuc Yie ong waac-muv niangh-niangh naaic, ninh mbuo bun naaiv 12 zoux duqv nyei 12 da'feix dauh fu'jueiv. Mbuo 14 dauh fu'jueiv naaiv mbuo hungh i zeiv-fun naaiv mbuo Iu-Mienh naaiv da'yietv fingx nyei bun mbuo cuotv daaih daaih benx hungh. Hnangv nor mbuo jiez gorn naaiv maaih hungh, hungh buonv, hungh gorn, hungh baengx. Naaic daaih mbuo baengh hungh naaic daaih mbuo nyei wuov Iu-Mienh fingx aqv. Fai yaac mv zeiz naaic norm dorngx yaac mv hiuv, ih zanc muangx daaih gorngv naaic baengh hungh daaih mbuo nyei Iu-Mienh fingx, Iu-Mienh nyei baengh hungh daaih ong naaic. Jiex daaih ziangh hoc gorngv gouv bieqc mbuo yiem mbuo Jiu-Sen Borngv mi'aqv. Ih zanc naaic bieqc Jiu-Sen Borngv. Jiu-Sen Borngv naaiv se gorngv ninh mbuo nyei taux naaic kuonx deix lungh ndiev naaic maaih mbuo nyei wuov longc cuonv, mbuo nyei Bienh Hungh ong naaic, Bienh Hungh yungz mbuo naaic, longc cuonv naaic, Ju Hungh, mv zeiz Juv, Jung Hungh. Yiem wuov koiv yiem naaiv Jung Hungh, ninh wuov, ninh daaih cuotv daaih naaic tengx wuov nyei Baengh Hungh. Daaih tengx Baengh Hungh zoux gau, Baengh Hungh yaac daaih gaeqv zuqc wuov heuc ninh mingh tengx ninh, mingh zorqv Gung Hungh hnangv naaic. Cingx daaih mbuo, wuov nyei mbuo nyei Bienh Hungh aqv, cingx daaih haih duqv naaic wuov Baengh Hungh daaih ong duqv ninh sieqv daaih, daaih zoux gux yungz duqv mbuo juqv dauh dorn juqv dauh sieqv. Dorh daaih zoux duqv benx 12 fingx, dorh daaih ceix naaiv baamh gen, dorh daaih gunv naaiv lungh ndiev maanc maanh Janx naaic mbuo ganh zuqc zuqc gunv nzengc. Zien mbuo nyei gorngv gorn-baengx naaic mbuo nyei eix leiz eix latc, mbuo nyei gorngv mbuox daaih nyei jauv-louc hnangv naaic. Mbuo nyei gong aqv, zuqc gunv lungh ndiev mbuo Iu-Mienh fingx naaic. Da'yietv fingx la'gauv, mbuo zuqc gunv Janx zoux gau aqv. Yiem naaic Baengh Hungh caux jienv Gung Hungh ninh mbuo ganh hnamv maiv zuqc jauv daaih, maiv dauh goih daaih weqv, mauv nzaeng ndau-touv, nzaeng gunv lungh ndiev yiem naaic jiex cuotv sic daaih liuz aqv, zorqv Gung Hungh nyei maengc liuz aqv, nyei Gung Hungh nyei nduov laangh maanc baeqc fingx aqv, jaauv win da'nqaang daaih, jaauv siouc, zorqv mbuo Iu-Mienh fingx aqv. Norm ziangh hoc gorngv daaih mbuo nyei deic-bung yiem naaiv nyei Hungh Naanh Saengv. Hungh Naanh Saengv aqv, mbuo nyei wuov Cien Jaa Dongx. Hungh Naanh Saengv Cien Jaa Dongx naaic mbuo nyei deic-bung, mbuo nyei ndau-touv, mbuo Iu-Mienh cuotv seix yiem naaic. Hnoi gorngv taux mbuo zuqc haiz hiuv duqv dien gorngv mbu'ziex, hiuv duqv dien gorngv dien, hiuv duqv camv gorngv camv. Gorngv daaih hnangv naaiv, mbuo yiem naaic Hungh Naanh Saengv, mbuo heuc Dongh Jing Saengv. Mbuo Iu-Mienh norm ziangh hoc naaic maaih mbu'ziex ndongc haaix camv, maaih 15 gunx Iu-Mienh. Gunx naaic, gunx naaic mbu'ziex, gorngv mbu'ziex laanh fai ziex waanc? Naaic daaih laanh, 15 laanh, 15 million, 15 gunx, yietc gunx naaiv, yietc gunx naaiv yietc laanh, 1 million. Daaih hnangv naaic hnamv, mv zeiz waanc, waanc mbuo haih maaih waac gorngv nyei, gorngv gunx. Mbuo gorngv baeqv cin mbu'ziex cin mbuo yaac gorngv nyei, mbuo gorngv gunx nor, mbuo hnamv daaih gorngv haaix dauh mbuox mbuo mv hiuv aqv. Ih zanc mbuo gorngv nor, daaih gorngv daaih laanh aqv. Janx-Kaeqv bieqc daaih zorqv mbuo 15 gunx, 15 million Iu-Mienh wuov senv baaic senv gau aav lamh deix zuqc zong nzengc aqv. Mborqv faaux, zunc gau biaux maengc faaux dorngh faaux mboux njiec ndoqv daic faaux dorngh daic. Ninh naaiv jiex biaux maengc mbuo mv deix naaiv biaux gau wuov daaih ndongc haaix se mbuo gorngv mbuo nyei hungh Iu zeiv-fun naaiv, hungh fei, hungh fangx, hungh nziaamv, zuqc jienv jiex jaaix jiex mbuo maanh domh maanh nyei zuqc nyei biaux dorh taux mbuo naaiv mengh mbuox mengh hoc cuotv taux lungh ndiev. Dorh mbuo mienh gueic jei leih ziouc mbuo nyei norm nyei liouc, mbuo nyei norm fuqv gorn-douh gorn-baengx mbuo Iu-Mienh fingx naaiv. Dorh daaih lungh ndiev maiv bun laaih zietc dongh nor, mbuo cingx daaih dorh jienv mbuo ganh oix zuqc biaux. Weic biaux nyei siec nzeix, mv biaux nzeix zietc nzengc aqv. Janx-kaeqv kaeqv deix zoux gau mbuo kaeqv deix zuqc zong nzengc nyei weic zuqc yiem njiec wuov deix mienh naaiv naaic gaax nyuoqv corc, nyuoqv maaih deix yiem njiec wuov ni, mienh naaiv hnamv hnangv naaic lorqc. Mv baac mbuo gorngv yiem njiec wuov deix, ninh mbuo gorngv taux la'mbuo gorngv ba'laqc gorngv wuov zoux gau, buov gau, nyei daix gau nzengc, nzengc daaih gorngv zungv haaix za'naaic suei, nduov baac corngh liouh njiec daaih nyei. Gorngv taux norm siouc naaic nduov daix mbuo Iu-Mienh nyei ziangh hoc naaic, yiem 15 hnyangx faaux gu'nguaaic maengx nyei daix nzengc, yiem 15 hnyangx ga'ndiev maengx mv gaengh hiuv duqv wuov nyungc nzaic singx deix naaic nduov liouh njiec daaih nyei. M'deix naaic gengh hoqc o, o, a, a, mv bun hiuv duqv mbuo mienh fingx nyei jauv-louc aqv. Yiem njiec Zong-Guoqv nyei seix deic-bung nyei hiuv duqv hnangv naaic daaih. Gorngv daaih wuov gouv, gouv daaih hnangv naaic gorngv. Nzunc hnoi mv deix zorng daaih gorngv, deix maaih hnangv naaic gorngv daaih, mbuo hnamv daaih se gorngv nziex haih benx hnangv naaic. Nzunc hnoi mbuo mv deix maanc da'maanh nyei maaih, yie aengx gorngv nzunc nyei ong-taaix ngaeqv wuov dauh wuov heuc Yunh Cong Ong dauh naaic, se baengc bieiv domh baeng, mbuo gorngv wuov general nyungc. Domh dauh se dorh jienv, tengx zaeqv jienv aeqv, wuov zaqc, janx-zaqc wuov dorh jienv mbuo Iu-Mienh aeqv, dongh mv deix mbuo cuotv naaiv Việt Nam njiec, njiec Janx-Laauv, njiec Taiv mv deix naaiv, dongh naaiv Yunh Cong Ong ninh zoux baengc bieiv zaeqv jauv nyei, bun mbuo jiex naaiv mbaengx-gaengx naaiv gorngv jiex nyei. Liuz naaiv se paan taux yietc norm gorngv haih dien hiuv dien gorngv dien bun doic muangx, se yaac mbuo haiz daqc, mv zeiz yaac haiz daaih liuz aqv, se daaih dongh deix gouv gorngv daaih an jienv naaiv, bun doic domh nzoih corngh, domh nzoih hnamv, muangx mangc. Mbuo nyei gorngv daaih mbuo nyei jauv naaiv weic zuqc ih hnoi mbuo oix dorh daaih gorngv nyei jauv naaiv haiz dorh daaih bun mbuo kuonx fiem. Mbuo mienh fingx aeqv, gorngv wuov da'yietv fingx, yaac aengx baengh gorngv hungh fun hungh faqv, mbuo zorqv Janx nyei hungh dorh daaih mangc. Beiv hnangv mbuo nyei hungh, mbuo nyei hungh naaic daaih maiv dauh jangx yietc dangh. Janx nyei hungh naaic daaih daaih fiqv longx gau, goux longx gau, zungv mv bun cuotv ziqc laatc. Haengh haih haaix dauh janx-zaqc haih daaih jiex daaih senv faang zoux zuqc mun. Mbuo mangc Janx-Taiv mbuo maaih hungh, mbuo mangc Ang-gitv maaih hungh, ih zanc lungh ndiev naaiv, ninh mbuo hungh naaic gengh ninh mbuo goux duqv longx gau, mv fungc jaaix gau dingc, daaih taaih ginx fu-sux taux lauh nyei, maiv la'kuqv yietc dangh hungh fingx naaiv jaaix gau ndongc naaic. Mbuo yie zorqv daaih mangc mbuo ganh, haaix nyungc mbuo naaiv gengh mv zeiz wuov, zuqc wuov gorngv za'gengh maaih jienv sou gorngv cuotv daaih mbuo gengh mangc, gengh buatc, gengh zeiz. Sou naaic taux mbuo buoz daqc, duqv doqc liuz mangc liuz, mbuo mv haih doqc, mienh tengx doqc, wuov paan daaih bun muangx liuz aqv. Mbuo mienh fingx naaiv mbuo gengh zien hungh nyei hungh, hungh faqv, hungh nyei dorn-jueiv, hungh nyei naamh nyouz. Liuz aqv, ndongc naaiv nyei jaaix aeqv, mbuo Iu-Mienh naaiv oix longc norm nyei mengh fingx naaiv biaux duqv ndongc naaiv nyei go. Yiem Zong-Guoqv maaih deix biaux mv cuotv, maaih deix biaux duqv njiec, deix biaux cuotv daaih. Taux naaic biaux jiex mbaengx-gaengx, maaih deix biaux bieqc Việt Nam, maaih biaux njiec mv deix, biaux njiec Laauv, jiex Laauv deic-bung, biaux cuotv liouc jiex Taiv daaih. Ninh mbuo mv deix biaux njiec Laauv daaih, liouc jiex Taiv daaih, jiex Taiv daaih taux naaiv nyei Meiv Guoqv ziouc dingc daaih. Wuov nzunc hnoi weic zuqc taux nyungc biaux, mbuo zuqc zorqv daaih hnamv. Yie nyungc mienh naaiv hiuv, yie zorqv daaih hnamv gaax yie zuqc mbuo, yie naaic taux nyungc biaux. Hnangv wuov mienh mv biaux deix mienh daaih yiem duqv maaih hnaangx nyanc, maaih dorngx yiem, maaih ndau yiem nyei, jomc deix benx deix hnangv mbuo taux nyungc biaux. Yie gorngv yie ganh naaic yie ganh, yie ganh dau yie ganh, o, weic zuqc yie biaux naaic, weic zuqc mbuo dongh mbuo norm hungh Iu-Mengh fingx naaiv, hungh fun hungh faqv naaiv maiv bun laih citc. Da'yietv mengh, da'nyeic waac, da'faam aqv, gueic jei zong-zei leih fingx. Mbuo zuqc zangv longx zoux longx naaic, lungh ndiev naaiv maiv maaic nyei. Ga'naaiv mbuo norm mengh fingx naaiv kungx daaih jaaix haic. Mbuo gengh hnangv nor haih yuoqc duqv doic daaih mengh baeqc, haih gorngv duqv doic nyei nzang jiez sin daaih tengx hnamv tengx corngh. Mangc gaax, da'yietv naaiv mbuo yaac mv maaih ziouc dingh, weic mbuo nyei ziouc dingh naaiv janx nzaeng liuz aqv. Hnoi mbuo maaih mienh fingx, mbuo mienh fingx naaiv yaac maiv nduov nyei, maiv maaih dingh wuonv biaux maengc weic zuqc norm mengh fingx naaiv hlo jaaix haic. Dorh jienv taux naaiv daaih, biaux jiex liouc njiec Taiv, biaux njiec nduov Laauv, maaih deix yiem Laauv, maaih deix Việt Nam yiem Việt Nam, biaux jiex Taiv yiem Taiv, lorqc deix njiec Taiv mi'aqv. Yie mbuo mv deix maaih deix maaih nyei biaux jienv daaih. Maiv hiuv duqv aqv, mbuo weic zuqc biaux naaiv weic zuqc mbuo ganh maiv maaih ndunh ndau daaih duqv gapv zunv, haih gapv nyei, maaih ndunh ndau daaih mbuo maaih dorngx caangh laangh, haih maaih norm biauv, haih koi norm wuic, haih koi norm horqc dorngh, daaih bun mbuo hoqc joux waac. Mbuo kuonx naanh nyei jauv se dongh naaic. Jiex daaih nyei ziangh hoc naaiv, weic zuqc nyic daaih liuz mbuo dorh norm nyei mengh fingx mengh hoc, hungh fingx hungh mengh, mengh fingx jaaix jiex, mbuo hnamv gorngv maiv bun laaih zitc, mbuo gueic jiex zong-zei leih fingx jaaix haic. Mbuo meih gorngv, mbuo ziangh laanh mienh oix zuqc maaih lui, maaih bouv oix zuqc maaih baengx, maaih porng oix zuqc maaih baengx, maaih nzuqc maaih jiouv. Mbuo naaiv maaih fingx, hnoi mbuo oix zuqc ninh maaih gueic jiex leih fingx zorng, oix zuqc daaih buang, oix zuqc daaih gunv daaih zoux zorc naaiv leih fingx, gueic jiex leih fingx naaiv. Ninh zorc gunv mbuo mienh fingx, maaih yietv maaih nyeic, daaih haih zeix, haih zeix mengh baeqc. Mbuo naaiv biaux daaih naaiv ndongc naaiv go liuz, daaih hnamv jienv go go nyei daaih, hoqc sou guai, nyic daaih mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv haaix norm deic-bung mbuo mienh fingx ndongc naaiv jaaix daaih, gorngv haaix norm deic-bung haih gauh goux duqv dingc aqv, goux duqv wuonv aqv, goux duqv longx aqv, haih njaaux duqv mbuo mienh fingx, nduov haaix nor haaix dorh duqv mingh nyei hoc huingv nyei jauv-louc mv bun haih maaih laaih, mv haih mbenc mietc, zuqc gorn. Oix zuqc hnoi cingx daaih dongh deix jauv daaih kuonx naanh. Mbuo gorngv mienh fingx, mienh fingx aqv, kuonx fiem, mienh fingx naaiv Iu-Mienh, hungh Iu maiv maaih orn-lorqc, maiv maaih dingh wuonv, maiv maaih kuonx naanh. Dongh naaiv, ih hnoi naaiv se, yie mbuo gorngv naaiv se daaih dongh naaiv, mbuo daaih taux naaiv nyei sic ziec liuz, mouz dauh mbuo zorqv daaih mangc. Mbuo zorqv daaih mangc, mbuo gorngv yiem jiez gorn torqv saeng daic nangh ziangh, ziangh seix ziex doic nyei sic ziec liuz, mbuo maaih gu'nguaaic lungh naaic, mbuo bungx mbuo njiec daaih naaiv seix naaiv baamh gen lungh ndiev, hungh Iu fingx gunv lungh ndiev fingx dorngc ziex maanc nyei fingx. Mbuo daaih gau yaac gunv duqv, deic-bung ndau-touv yaac mv maaih ndunh. Mbuo yaac aengx biaux, yaac biaux daaih naaiv ziex norm deic-bung yaac mv hiuv duqv haaix norm deic-bung aengx gauh longx, mbuo Iu-Mienh aengx gauh haih maaih hoqc duqv haaix nyungc cong-mengh wuonh uv daaih, haih zorc duqv mbuo Iu-Fingx naaiv haih ganh maaih lamh dorngx mbatc, maaih dorngx kaux. Mbuo gorngv yie nyungc beiv yie nyungc, yie haiz nyei gau, haiz gorngv hiuv duqv gorngv lungh zaangc naaic, yungz Tin-Ziouv gux mbuo, yungz mbuo Iu-Mienh cingx daaih gorngv baamh gen daic nangh ziex doic nyanc, gorngv daaih naaiv taaih naaiv hungh diex ndau-beih nyanc nzengc ziex doic nyei hungh diex hmei laangh, yaac hoqc mv duqv nyungc sou nzaangc, yaac hoqc mv duqv nyungc wuonh uv daaih bun mbuo nyei ong-taaix, bun lungh zaangc ndau zaangc ong gux buatc, yaac mv maaih hoqc mv duqv nyungc daaih dapc ziec mbuo nyei ong-taaix nyei jaa-fin ziex dauh buatc, yaac mv maaih hoqc mv duqv nyungc daaih dapc ziec mbuo nyei wuov Bienh Hungh ong yungz gorx mbuo 12 dauh fu'jueiv fun-faqv mbuo hnamv jienv longx maiv, yie bun laaih zitc, bun mbuo 12 fingx, bun 12 dauh fu'jueiv, cuotv daaih oix zuqc hiaangx, oix zuqc guai, oix zuqc benx, oix zuqc haih horc qiex horc norh, oix zuqc tengx doic. Liuz naaiv, liuz daaih gau naaiv ih zanc naaiv, fu'jueiv ong-taaix doic doic domh mienh ziex dauh, dauh dauh mbuo torngv-torngx daaih yungz dorn-jueiv oix zuqc longc hiaangx, oix zuqc maaih hiaangx, oix zuqc maaih nzipc douh, oix zuqc maaih wuov nzipc torngx, oix zuqc maaih bungx fu'jueiv, njaaux fu'jueiv hoqc guai zoux longx, horqc qiex nyei ziou suonc ziou gong-daqv. Liuz aeqv, mbuo mouz dauh hnamv mangc gaax, naaiv se wuonh jiem, yunh jiem gorngv daaih, hnamv nyei kuonx yie ganh haiz hnamv taux mv deix jauv daaih, weic zuqc bun yie nyungc haih nyaiv taux lungh ndau, nyaiv taux gorngv Bienh Hungh mbuo caux jienv mbuo ong-taaix jaa-fin, jiex dorngc ong-taaix gengh faix-faix benx fin mv bun mbuo mun haaix ndau maaih norm baengc butv norm haa, mangc mv duqv haaix dauh yungz torngx, yungz torngx gaax duqv dauh haih gauh guai deix, cuotv daaih nzie duqv mbuo Iu-Mienh cingx, haih nzipc duqv mbuo Iu-Mienh gueic jeiv seix-douh, duqv orn-wuonv orn-lorqc. Ih zanc mbuo mouz mienh naaiv daaih gau biaux gau, norm-norm deic-bung mbuo Iu-Mienh yaac guai, dauh dauh yaac nzueic. Mbuo ganh maiv deic-bung liuz, mbuo buatc jiex deic-bung hlo, mbuo deic-bung yaac nzueic. Se laengz zingh mbuo nyei gorngv lungh zaangc taux ndau zaangc nyei mbuo nyei Bienh Hungh yungz duqv mbuo Iu-Mienh fingx daaih bun yie daaih buatc duqv lungh ndiev naaiv, Janx cingx zorngc zoux duqv deic-bung nzueic, zoux duqv jauv, jauv daauh horngc mueiz njang-laangc, haih zoux duqv ceix ndaix ndaix lungh, zoux duqv nduov nyei nzangv daaih yangh wuov koiv, zoux duqv jauv daaih koi jiex ndaaih nyei jiex zorng jiex horngz, njang-laangc njien-youh gau, a'hneiv. Gengh zungv daaih siangx la'haih la'kuqv mbuo ganh nyei mienh cingx, la'kuqv yie ganh mbuo nyei mienh cingx aqv. Maiv haih dapc ziec gorngv bun mbuo ganh nyei domh mienh jiex maac gong-gux caux nzuonx gorn mbuo mienh gorn-baengx Bienh Hungh nyei gorngv yungz duqv mbuo naaic, yungz duqv aengx zuqc maaih lungh hnoi ndau hnoi mangc jienv mbuo, mangc mbuo zoux cuotv buonv-seic. Zuqc maaih mienh cingx naaiv zuqc maaih buonv-seic daaih goux duqv, maaih dauh dauh goux duqv mbuo ganh. Ih zanc naaiv mbuo daaih gau aqv, nzunc hnoi mouz dauh hoqc gorx guai gau buatc Janx yungz duqv dorn-jueiv, dorh dorn-jueiv mingh cuotv Janx mbuox. Mbuo ganh nyei waac zungv maaih waac mbuo yaac mv njaaux. Maaih waac horpc oix zuqc njaaux dorn-jueiv, oix zuqc nyei nzipc torngx. Maaih leiz horpc zuqc njaaux yaac maiv njaaux. Maaih leiz horpc gorngv yaac maiv gorngv. Maaih leiz horpc zuqc mbuox yaac maiv mbuox. Maaih leiz horpc zuqc zuotc yaac maiv zuotc. Maaih leiz horpc zuqc hoqc yaac maiv hoqc. Maaih leiz horpc zuqc muangx yaac maiv muangx. Maaih leiz horpc zuqc nyei, wuov nyei mbuoqc gunv, mbuoqc muangx, mbuoqc gunv. Mbuo mienh seix zaangc naaiv zuqc mbuoqc gunv, mbuoqc muangx. Mbuo taux daaih haih zoux duqv cuotv. Hnangv mbuo lunc beiv mbuo doqc sou sieqv nzaangc liuz mbuo mv mbuoqc gunv, mv mbuoqc muangx nyei, mbuo mingh lorz fin-saeng wuov teacher nyei, naaiv kuh njaaux mbuo nyungc, mbuo naaiv hoqc duqv sou nzaangc. Weic zuqc mbuo zuqc mbuoqc gunv, mbuoqc muangx, mbuo zuqc mbuoqc leiz. Mbuo taux daaih haih, wuov, haih njaaux duqv mbuo ganh norm buonv-sin jiez sin daaih, haih zoux duqv cuotv, camv zoux duqv cuotv zoqc. Se gorngv mbuo dongh mv deix naaiv, mv mbuoqc gunv, mv mbuoqc muangx, mv mbuoqc zuotc liuz naaic, mv mbuoqc leiz liuz naaic, mbuo liemh mbuo mv gorngv tengx mienh aqv, liemh mbuo ganh naaic yaac tengx mv jiex. Yaac dongh nor weic zuqc mbuo la'kuqv naaiv biei joux waac, taux jienv jangx deix juqv wuov siec joux waac naaiv, yietc zungv yiem naaiv gorn-baengx, mbuo mienh gorn-baengx. Mouz dauh nyei gorn-ndoqv, dongh mbuo yungz dorn-jueiv torngx dauh dauh, yungz dorn yungz jueiv, oix mangc dorn-jueiv nduov nyei qaqv, oix zuqc mangc dorn-jueiv naaiv, oix zuqc mangc dorn-jueiv fu-sux hiaaux lauh mbuo domh mienh torngx-torngx nzipc torngx-torngx. Naaiv mbuo nyei gorn-buonv gorn-douh yiem naaiv. Mv zeiz mbuo nyei gorn-buonv gorn-douh jaax-zinh yiem haaix. Torngx-torngx nzipc torngx-torngx dongh naaiv. Torngx-torngx fu'jueiv maaih zoux domh mienh, torngx-torngx fun-faqv zoux domh mienh, zoux ong-gux diex maac. Dongh mv deix naaiv mbuo zuqc hoqc daaih aqv. Dorng caux zuqc njaaux jienv mingh, dorng caux zuqc njaaux jienv mingh, gorngv jienv mingh, mbuox jienv mingh. Mbuo nyei gorn-ndoqv naaiv, mbuo la'kuqv mbuo nyei gorn-ndoqv, la'kuqv mbuo lungh zaangc hnoi mangc jienv mbuo, la'kuqv mbuo ndau zaangc hnoi mangc jienv mbuo, oix zuqc nyaiv lungh caux ndau. Meih gorngv naaic nor daaih gengh yietc joux wuov ndau wuov yietc diuc kuv topic. Hnangv jangx meih gorngv nor, mbuo mienh naaiv ih zanc yiem camv nyei, mv baac yiem njiec camv norm deic-bung daaih, mbuo ganh mv maaih norm deic-bung. Liuz mbuo yiem haaix norm deic-bung, mbuo zuqc ei haaix norm deic-bung, ndau wuov ei haaix norm deic-bung nor, mbuo zuqc zorpc norm deic-bung naaic. Liuz nzoih waac mbuo yaac zuqc mingh hoqc ninh mbuo nyei, nzaangc zuqc mingh hoqc ninh mbuo nyei, liuz mbuo ganh nyei naaic, fu'jueiv naaic liemh mienh waac yaac mv haih gorngv. Gorngv ninh mbuo yiem zuqc Zong-Guoqv ni, ninh daaih haih gorngv Kaeqv waac hnangv, mienh waac ninh daaih zungv mv haih gorngv aqv. Mbuo yiem naaiv Meligaa fu'jueiv guaav fun guaav faav naaic, ndau wuov faix nyei, ndau wuov ninh mbuo haih gorngv caux ong-gux haih gorngv nyei, daaih yie hlo deix yie mingh doqc sou daaih nor, gunv zoux gunv zoqc naaic, zoqc jienv mi'aqv, mienh waac la'kuqv mi'aqv, haih gorngv janx waac hnangv. Mv gorngv haaix norm deic-bung, yiem haaix norm deic-bung yaac ninh daaih yiem zuqc haaix norm ndortv zuqc haaix norm deic-bung, ninh daaih ei haaix norm deic-bung. Liuz mbuo hnamv daaih nor, nzauh nyei mbuo nyei mv norm Iu-Mienh fingx naaiv nyei, mbuo nyei waac, mbuo nyei fingx nza'heix lauh mingh haih zutc. Naaiv mangc gaax ih muonz yie mbuo coqv nyei koi daauh muonz, yie caux jienv Wuonh Jiem yie mbuo gorngv diqv dien, wuov ndau wuov, koi diqv dien gorn an jienv naaiv. Liuz mangc gaax mbuo mienh muoz, ziex dauh fin-saeng, ziex dauh ndau wuov la'biuv, mv gorngv yiem njiec haaix norm deic-bung, duqv buatc liuz lorqc nor, lomh nzoih ndau wuov maaih hnyouv za'eix, lomh nzoih bieqc daaih caux jienv taan, lomh nzoih wuov ndau wuov meih taan bun doic lomh nzoih duqv hiuv jiu tong. Mangc gaax mbuo youc hnangv haaix nor, nqa'haav hingv hnangv nor haih zoux duqv liouh duqv ndaauv duqv mingh, haaix nor haih njaaux duqv mbuo nyei fu'jueiv daaih gorngv duqv mienh waac nzoih hnangv mbuo domh mienh mv deix. Liuz youc hnangv nor haih liouh duqv mbuo norm mingh wuov mienh fingx, Iu-Mienh naaiv ndaauv mingh wuov hingv, maiv bun ninh zutc, maiv bun ninh laaih. Mangc gaax yie mbuo ih muonz se gorngv hnangv nor, liuz aengx taux เดือน 10 วันที่ 3 wuov norm wuov Monday, aengx siec norm ziangh hoc, mbuo lomh nzoih aengx bieqc da'nqaang bieqc daaih buangh. Liuz haaix dauh duqv buatc liuz ih zanc mv norm yie mbuo coqv jiez gorn koi mv norm wuic naaiv, caangh laangh mv buov jauv naaiv se maaih ziex norm good topic oc. Mangc gaax haaix dauh aengx hnamv duqv cuotv haaix nyungc, lomh nzoih bieqc daaih lorz cien lorz ceqv buangh mienh buangh muoz, buangh hmien buangh mueic, mv gorngv mbuo yiem haaix norm deic-bung oc, mbuo se maaih mv norm taan naaiv bieqc daaih lomh nzoih duqv jiu tong nyei naaiv. Ndau wuov, laengz zingh naaiv Zioux Wuonh Jiem, ninh gengh gorngv duqv maaih kuv waac kuv nyungc zeiv an jienv naaiv bun mbuo lomh nzoih jangx, lomh nzoih hnamv, lomh nzoih corngh. Mangc gaax meih aengx maaih haaix nyungc yaac oix gorngv an ndau wuov buang da'mueiz nyei fai? Meih gorngv hnangv naaic nyei nor, mbuo gorngv daaih ndaauv ndongc naaiv fai daaih oix zuqc dingh fai nor, yie zuqc setv maaih waac setv dien. O, maaih nyei, meih gunv gorngv jienv mingh lorqc. Naaiv yie se daaih gorngv taux hnangv nor liuz, meih gorngv jienv mingh, maaih haaix nyungc daaih gunv gorngv lorqc. Nziex gorngv lauh naaiv jangx wuov zuqc zoux naaic nziex ninh aav ndaauv daaih naaiv haaix nziex ninh meih nyei waac mbienc maiv nangc nzoih fai wuov ninh. Meih haih gorngv deix janx waac. Naaiv weic zuqc mbuo mienh naaic mbuo se benx nzengc janx aqv. Za'gengh maaih, ih hnoi yie mbuo se oix zuqc taux daaih huaang zaang. Mbuo gorngv huaang zaang, heix zaih maanz. Wuov ih hnoi naaiv se yie Wuonh Jiem Fuqv caux nyei dangc zanc jien yie mbuo naaiv gorngv nza'heix zaih maanz, mienh fingx nza'heix zaih maanz, nza'heix goiv wuic mv nzuonx nyei jauv louc naaiv se yie aengx bun zanc jien meih gorngv deix janx waac, gorngv camv gorngv zoqc, gorngv deix naaiv ih hnoi mbuo daaih naaiv zoux haaix nyungc. Janx waac nor mv gorngv aqv, wuov mbuo daaih lomh nzoih gorngv maiv nangc mbiaangc nyei mienh lorqc nor, mbuo gorngv daaih yaac mingh tong lungh ndiev jangv nyei orqc nor, nziex yaac wuov se mbuo daaih gorngv mienh waac mv baac se gaav daaih cauv mienh dauh dauh muangx duqv hiuv nyei. Se mbuo gorngv deix ndaangc mangc gaax nqa'haav hingv haaix dauh wuov gengh buatc mbuo zoux duqv wuov jauv naaiv longc duqv zuqc ninh mbuo lomh nzoih bieqc daaih caux mbuo taan wuov deix, lomh nzoih bieqc daaih njoih mbuo wuov deix nor, mangc gaax ninh mbuo haaix dauh haih gorngv duqv mbiaangc nor, yaac se daaih manc-manc mbuo nqa'haav manc gorngv jienv mingh orqc. Liuz nor, nor ih muonz nor se mbuo daaih coqv jiez gorn, corc faanh jiez gorn hnangv nor, se daaih gorngv deix mienh waac ndaangc mangc gaax maah orqc. Naaiv, ok, ni ceix gorngv duqv joux naaiv maah, naaiv daaih wuov, An Wuonh Jiem Fuqv se Ciauh. I'm translating Iu-Mien into English. Today, both of us, we come here to show for our reason what is so important, Iu-Mien culture, Iu-Mien root, Iu-Mien topic. Joint meeting invited from seven different countries: China, Vietnam, Laos, Thailand, United States of America, and France, Canada, all Iu-Mien living countries. All welcome to join our grand opening meeting at Iu-Mien Culture or Iu-Mien Guei Jei Gorn-Baengx YouTube channel or studio. Every time that we set time, we want to meet at this opportunity and to see each other to talk about Iu-Mien nation, Iu-Mien group. The holy difficulty survive under the world, what we need, what we fail. So we try to open up, and anyone have any opportunity, please show up to, welcome to join us. So just follow in our schedule. In our time, every time open the 7 p.m. And the date is different. So we really be here that to hear and to see, to meet all of you, to show up and to show and help Iu-Mien nation up and help Iu-Mien nation to be steady, not the trafficking and in this world. So I so appreciate all of you. I'm glad of you, the family, all be healthy and love each other to be proud of Iu-Mien nation. Thank you. Ok, nyei se setv mueiz yietc naaiv mbuo naaiv saah orqc. Meih aengx mangc nyungc oix gorngv liuz yaac daaih aengx gunv gorngv jienv mingh yietc dauh mienh waac naaic wuov dauh wuov. Naaiv yie muangx daaih meih nyei, yie muangx daaih meih nyei waac naaiv bieqc mv nangc nzoih naaiv wuov dauh gorngv. Wuov maaih deix naaic meih nyei nyei mv baac haiz. Ok, gorngv mangc gaax maah. Jiex daaih nyei, jiex mingh nyei gorngv taux se maaih ndaauv haic lorqc. Mbuo gorngv zorqv longx nyei jauv naaic se gorngv taux zanc se maaih nyei, gorngv maiv nzengc lorqc aeqv, se naaiv jiez gorn gorngv deix hnangv naaiv. Dorh daaih zoux mbuo daaih zoux nyungc sueiv. Yie mbuo dorh daaih gorngv deix jauv naaiv se haiz bun mbuo cien hnamv muoz-doic Iu-Fingx juangc die juangc maa cuotv seix daaih nyei yietc fingx Iu, kungx Iu zeiv-fun nyei naaiv lungh ndiev siec norm deic-bung bun mbuo meih nyei fangx dingc mi'aqv. Muangx gaax. Haiz qiex hnangv meih nyei fangx naaic dingc mingh, freeze. Meih nyei fangx naaic freeze mi'aqv. Ok. Gorngv deix hnangv naaiv daaih nyei, yie oix zuqc dongz nyei sin hnangv naaiv zoux. I think gorngv taaix naaic aqv, lauh daaih mv bei naaiv zuqc zoux naaic ninh freeze mi'aqv, fangx naaic za'naaic hnangv wuov dingc fangx dingc mi'aqv, ninh freeze mi'aqv. Mv baac aengx gorngv mangc gaax maah. Ni, meih nyei nyamv nzuih mv baac ninh maiv haiz qiex mi'aqv orqc. Ok, nyei naaic meih nyei bung maaih problem fai yie bung laaih? I think yiem meih nyei naaic, meih atv bung naaic, meih nyei, meih aamx bung naaic, meih camera bung naaic something. Ok, sorry lorqc baac nyei. Aengx gorngv taux naaiv, gorngv taux se nyungc zeiv mbuo Janx Laauv gaax ตัวอย่าง, อังกฤษ mbuo gorngv example, daaih bun mbuo mangc hnamv, bun mbuo corngh tengx hnamv. Mbuo ganh domh zuangx mienh zuangx sic, domh zuangx nzutc hmien, mbuo Iu-Mienh yietc fingx yiem naaiv baamh gen seix zaangc, yiem naaiv siec norm deic-bung. Aengx yietc daaih yie oix tov hnamv gorngv ih zanc naaiv joux zoux Janx naaiv zoux duqv deix wuoqc ginc naaiv daaih bun mbuo. Liuz naaiv mbuo siec norm deic-bung naaiv, tov mbuo norm-norm deic-bung naaiv zuqc tov mbuo guangc ziangh hoc, kuv ziangh hoc jiez sin daaih jauv koi ziangh hoc daaih tengx yie mbuo norm-norm deic-bung oix zuqc maaih dauh maaih norm gorn-baengx daaih taux gorngv waac buangh doic. Lungh beiv gorngv zinh ndaangc nyei hoz hingv nyei ziangh hoc wuov jiex daaih wuov, maiv maaih mv deix nyei ziangh hoc, maiv maaih deix wuoqc ginc daaih mbuo An fangx, tiux fangx, nangh fangx daic, gorngv waac, buatc hmien haiz waac, buatc baeng dongz, buatc zaux dongz. Naaiv hnangv naaiv mbuo ih hnoi mbuo duqv buangh duqv buatc naaiv Janx zoux daaih haih gau bun mbuo naaiv gengh haih a'hneiv gau dingc aqv. Hnangv gorngv mbuo Iu-Mienh yietc fingx yiem naaiv siec norm deic-bung, nyei cien hnamv muoz-doic, meih mbuo dauh dauh gorngv hnamv taux mienh muoz-doic, oix zuqc nyei jienv daaih bun mbuo oix zuqc hnamv zuqc gorngv nyei nor, dauh dauh caangh nor, tov mbuo norm-norm deic-bung Zong Guoqv yaac oix zuqc cuotv, tov cuotv daaih caux jienv gorngv. Tov Wietc Naam Guoqv mbuo yaac zuqc cuotv daaih caux jienv gorngv. Tov mbuo Laauh Guoqv yaac zuqc cuotv caux jienv gorngv. Cuotv wuov Taiv Guoqv yaac zuqc cuotv caux jienv gorngv. Mbuo nyei Canada yaac tov mbuo yietc zungv cuotv daaih caux jienv gorngv. Tov mbuo nyei wuov Faa^laangx, mbuo Iu-Mienh fingx yaac cuotv daaih gorngv caux mbuo ganh nyei naaiv buonv-deic, naaiv America wuov nyei deic-bung naaiv, Meiv Guoqv ziouc dingh yaac mouz dauh daaih maaih nyungc mbuo cuotv daaih gorngv. Yie mbuo daaih naaiv gorngv mienh naaiv yie mv hiuv, yie naaic yie mv zeiz maaih cong-mengh. Yie mv zeiz daaih naaiv saaix wuonh zaang, yie mv zeiz saaix wuonh uv duqv zuiz oc. Yie huaang zaang zuqc yie jangx yie gorngv wuov, corc saeng daic nangh ziex doic daaih gau nyanc diex hungh diex maiv laangh. Caaiv nyei hungh diex ndau-beih daaih lauh aqv nyei ziepc zangv yaac mv zuov yie. Yie haiz huaang zaang hnamv gorngv, haiz gorngv wuov nyei hnyouv jangx daaih bun jienv yie, ziepc zangv bun jienv yie, ziangh mingh ndaauv nyei sic ziec nyungc nor, yie oix benx ziangh ndaauv nyei hoqc duqv camv daaih maanc gorngv. Weic zuqc yie nyei ziepc zangv yaac mv zuov yie, nyei hnyouv jangx yaac mv zuov yie. Dongh yie mingh zinh ndaangc mingh, mingh college doqc sou, buov sou, sou horngh maanc muotc nanv ninh mbuo da'nqaang nzengc mi'aqv, mv yiem yie naaiv m'nqorngv aqv. Dongh naaic yie daaih haiz nduov maaih huaang ba'zaux, heix zaih maanz liuz, zaih maanz, naaic se zuqc ih hnoi, zuqc hnamv cuotv ih hnoi zuqc gorngv duqv mbu'ziex. Ih hnoi mv gorngv njang hnoi aengx da'nqaang deix aqv, corc dorngh wuov ninh mbuo maaih qouc liuz, mbuo hoqc daaih mbuo ken zorqv daaih dapv jienv mbuo m'nqorngv, mbuo ziepc zangv gox jienv mingh aeqv, m'deix nzaangc mbuo wuonh uv, wuonh zaang naaic da'nqaang nzuonx mbuo horqc dorngh, sou horngh zuotc sou buonv aqv. Yie naaiv, yie ih zanc naaiv se oix zuqc daaih naaiv gorngv deix jauv deix huaang zaang oix zuqc daaih naaiv gorngv, mv zeiz gorngv wuov daaih nyei saaix wuonh saaix uv nyei saaix mingh saaix hoc, mv zeiz oc. Tov zuiz mbuo zuangx nyei Iu-Mienh nyei cien hnamv muoz-doic naaiv lungh ndiev seix zaangc tov mbuo dauh dauh nyei zoux gorx zoux youh, gorx ong gux diex maac, gorx gux bun faaux baqv, dorn-jueiv dauh dauh mouz dauh oix zuqc nduov tov bieqc hnyouv hnamv doic. Haaix dauh hnamv duqv yietc joux yaac zien waac zeiz waac, hnamv duqv biaa joux yaac zeiz waac, hnamv duqv 10 joux yaac zeiz waac, hnamv yietc zei hnamv duqv camv, yietc zei duqv camv, yietc zei longx. Daaih gapv jienv mbuo daaih haih daaih nduov haih tengx duqv doic orqc. Nduov nyei hnangv gorngv mbuo naaiv biaa norm mbu'ndoqv, naaiv lungh ndiev mbuo diex maac yungz daaih mbuo biaa norm mbu'ndoqv naaiv mbuo duqv daaih mbuo benx mbuo nyei nyungc zeiv caux mbuo nyei example, mbuo ตัวอย่าง. Mbuo naaiv biaa norm mbu'ndoqv naaiv mangc naaiv mv fih ndaau mv baac ninh norm-norm nyuotv naaiv maaih qiemx zuqc nanv, nanv ga'naaiv hlo faix nanv duqv zuqc nyei. Daaih bun mbuo mbienc bun mbuo nanv. Daaih mbuo beiv mbuo cong-mengh wuonh uv hoqc cuotv daaih yiem naaiv lungh ndiev seix zaangc nyei sic ziec. Yaac dongh naaiv aqv, cong-mengh hlang, cong-mengh aiv, cong-mengh hlo, cong-mengh faix, maaih deix gauh jomc, maaih deix gauh benx, maaih deix gauh nzueic, maaih deix gauh mangc, maaih deix gauh gox, maaih deix gauh lunx, se dongh biaa norm nyungc zeiv naaiv mbuo ganh biaa norm mbu'ndoqv naaiv, meih gorngv 10 norm mbu'ndoqv dongh dieh maiv nzoih se dongh nor. Norm-norm mbu'ndoqv naaiv mbuo gorngv longc mv bangc mv zuqc mv zeiz, norm-norm mbu'ndoqv mbuo zuqc bangc duqv zuqc wuov dongh nor. Ih hnoi yie gorngv nyei jauv dongh naaiv daaih bun mbuo ganh mv duqv la'kuqv mbuo biaa norm mbu'ndoqv, mv duqv la'kuqv mbuo ganh nyei, mv duqv gamh nziex gorngv mbuo hoqc mv duqv camv, maaih gamh nziex mv gorngv. Hoqc duqv yietc joux yaac benx yietc joux yaac zien waac, kuv nyinh benx buv. 10 joux yaac longx, 100 joux, 1000 joux gauh longx jiex. Yietc dauh cuotv daaih gorngv 10 dauh gorngv, 100 dauh gorngv aqv jorm aqv. Yietc dauh mv gorngv, 10 dauh mv gorngv liuz, maaih 1000 dauh yaac buatc mv gorngv liuz, yietc nyungc yaac mv maaih aqv. Weic zuqc mbuo naaiv benx zuqc yietc cin yietc waanc ziex waanc dauh aqv. Mbuo naaiv yietc, yiem naaiv lungh ndiev mbuo Iu-Mienh fingx maaih taux naaiv nyei, maaih taux biaa, 5 million, 6 million, laanh nduov nyei gunx, biaa juqv gunx Iu-Mienh naaiv baamh gen seix zaangc liemh zinh ndaangc mietc liuz daaih biaux daaih naaiv yiem ih zanc aah, gunx daaih, domh hlorv gouv daaih gorngv aac, biaa juqv gunx mienh, mbuo Iu-Mienh fingx naaiv baamh gen seix zaangc naaiv, tov mbuo nyei wuonh uv, tov mbuo wuonh zaang, tov mbuo ziangh hoc guangc gong guangc ziouc, tov tengx mbuo ganh Iu-Mienh fingx, bouh mbuo Iu-Mienh fingx jiez sin, taaih mbuo Iu-Mienh fingx, mbuo zuqc hnamv mbuo dorn-jueiv. Se gorngv mbuo gengh hnamv mbuo nyei deic-bung domh zuangx, domh zuangx mienh camv, mv baac mbuo zuqc hnamv mbuo dorn-jueiv oc. Mbuo hnamv wuov dorn-jueiv gorngv, Yie, yie gengh maaih jueiv. Da'nyeic dorn yietc dauh yaac se biaa dauh, naaiv yaac maaih deic-bung a'fun, yietc dauh yungz duqv biaa dauh, 10 dauh duqv 50. Yie 50 wuov deix cuotv yungz duqv mbu'ziex dauh. Wuov deix nor yie mbuo zuqc hnamv taux mbuo nyei fu'jueiv. Se gorngv mbuo mv hnamv taux domh zuangx, mv baac mbuo zuqc hnamv taux fu'jueiv mbuo fun-faqv mingh. Gorngv nyauv naan miuz ndaangc, gorngv ndaauv go mingh wuov ndaangc hoc wuov ndaangc nyei future long. Mbuo zuqc hnamv taux naaic. Mbuo ih zanc mbuo hnamv duqv mbu'ziex gorngv daaih gapv jienv doic, hlorv daaih gapv zunv daaih, tengx jienv benx yietc ndui, tengx doic daaih mbuo cingx daaih haih tengx duqv meih nanv, mbuo nanv jienv buatc zaux. Mbuo hnyouv, hnyouv gapv hnyouv, jinh, jinh jienv jiuv daaih benx hlaang. Yiem nziex gorngv mbuo mv maaih deic-bung maaih, mv maaih ndau-touv, yiem yietc ndui, mbuo hnyouv oix zuqc benx yietc ndui. Mbuo nyei sin mv zeiz yiem yietc norm dorngx, mv baac mbuo hnyouv juangc yietc norm dorngx. Iu-Mienh fingx daaih yietc norm iu, yietc norm fingx, yiem naaiv baamh gen seix zaangc, mbuo